Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, ntawm no yog peb lub khu du lịch ua rau Hmoob Moo ua txawm fij na. Peb tab tom ua txawm fij na. Tseem mus tsev them lawm. Tab tom mus tsev na, peb tab tom ua txawm fij na. Peb ua tsev Hmoob na, peb ua tsev Hmoob peb muag khoom no ib leeg ib chaav ib leeg ib chaav na. Peb ib tug ib yim tib neeg peb tuaj ib chaav ib chaav no na. Peb ua moog no txog ntag na. No yog peb lub chaw ua si, peb ua txawm fij rau peb lub khu du lịch ua rau Hmoob Moo na. Ntawm no peb lub zog tab tom txhwm khu hab peb ua khu du lịch na. No yog peb lub txawm fij. Yog leej twg xav tuaj ua si huv peb lub chaw ua si ua rau Hmoob Moo no ces liên hệ rau peb los sis tau xa rau huv peb tshooj YouTube ces peb muaj kev qha na. Peb tab tom ua txawm fij na. Peb yuav muaj tag nrho peb Hmoob cov khoom noj khoom haus ẩm thực txhua yam noj rau huv peb lub txawm fij no tuaj xwb. Peb yuav ua ob has tsev, ob has tsev. Peb yuav ua ob has tsev mus rau tus ntxhais txob xyoob ntxag ua ib has ntxag hab mas ua, peb ua peb has tsev hình chữ U na. Hình chữ U na. Tim no yog ib phab hab na. Phab tim no puab ua tau ntev lawm, ua tau ntev kawg na. Tus npawg no nws tab tom ua qab ib nws ua qab zog tes yuav qab zog lawm. Zaj has ib zaj ib zaj has na. No yog peb lub txawm fij ua rau Hmoob Moo na. Nej twg muaj nhu cầu tuaj ua si ntawm peb no los tuaj peb coj mej ua si na. Peb muaj tag nrho các món ẩm thực của người Hmông Mông. Hab peb lub txawm fij peb yuav mở vào cho các ngày thứ bảy hàng tuần na. Peb yog thaum twg peb ua tas peb mở cho ngày thứ bảy hàng tuần na. Ib chaav ib chaav na. Txawm fij, txawm fij ua rau Hmoob Moo. Tuaj npaj ua txawm fij. Ob lub pob tawb no mas peb ua thoom zab na, peb ua thoom zab tso rau huv peb lub txawm no, leej twg pov zab tej no los peb pov rau ob lub pob tawb no na. Peb ua yuav tas lawm na. Tsoom phooj ywg, yog leej twg muaj nhu cầu xav tuaj ua si peb ua rau Hmoob Moo no los peb zoo sab txais tos peb kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tuaj ua si peb lub khu du lịch ua rau Hmoob Moo. Tab sis qhov no ces yog peb lub txawm na, peb lub txawm, txawm fij, txawm fij ib yam li kws peb Hmoob ib txwm ua, peb yuav ua diễn ra vào ngày thứ bảy hàng tuần. Lom zem heev li na. Txaus sab ua heev li. Peb ua cov zaj has muag khoom na. Peb lub chaw ua si, hauv peb lub zos, hauv peb lub chaw ua si, ua khu du lịch ua rau Hmoob Moo no peb muaj ua si moog ntsia tsoob xauj fuab tej, ntsia tsoob xauj fuab, moog xauj tej qhov tsua, mus xauj tej ntoo, tej tsaag dlej, tej thab, hab tsi taag le ntawd peb kuj muaj cov chaw ua si, tej trò chơi dân gian txhua yaam, ib puas tsav yaam kws yog peb Moob le. Tsi taag le ntawd peb kuj muaj ib lub txawm fim, peb yuav ua lub txawm fim no peb yuav qheb lug rua txhua txhua hnub thứ bảy hàng tuần nyob rau Chùa Kiab. Tsi taag le ntawd huv peb lub khu du lịch ua rau Hua Moos no los peb tseem yuav muaj cov khoom noj khoom haus ib yaam le peb Moob ib txwm ua, ib yaam le tej thaav kuav, tej nqaj dlai qhov cub, nqaj npua dlai, nqaj qab, nqaj qab dlub tej, nqaj qab Moob tej, taag nrho txhua yaam kws peb Moob ib txwm noj peb muaj tuab xwb na. Leej twg xav tuaj ua si no los tuaj peb txais tos ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug. Taab tom xwv zus ua heev li na. Taab tom xwv zus ua heev li. Peb kwv tij phooj ywg nyob dleb nyob ze leej twg xav tuaj ua si huv peb lub chaw ua si no los peb zoo sab txais tos peb ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tug huv tuab xwb. Taab tom xwv zus ua heev li. Peb ua txawm fim na, no mas yog peb ua taab tom ua txawm fim na. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug tso sab ua heev ne. Tim no yog peb lub rooj luj na, lub rooj mas ib tag kis sawv ntxov peb dlom mus txug sau mas peb xauj txog lub rooj no mas paa fuab dlaib paug xwb na. Peb leej twg muaj nhu cầu tuaj rau peb trải nghiệm, nrug peb trải nghiệm leo núi săn mây tej no los peb txais tos tib xwb na. Noj tag nrho peb Hmoob cov ẩm thực. Tom qab no peb yuav ua ib lub tshaav laim pob rau no, peb Hmoob yuav tuaj laim pob xauv npo nyob rau ntawm no tsab peb caug. Ho peb lub txawm fim no peb yuav qheb rau txhua hnub thứ bảy txhua txhua a thiv na.